U starom Mondstadu se odigrala priča koja je trebala biti deo ispričane. Tom zemljom je vladao tiranin. Sreo sam dečka, ne toliko starog, liru koju je svirao i pesmu koju je pevao. Olujni oblaci zaklonili su plavo nebo i izgubljen je on bio iskren. Želim da vidim ptice kako lete prelepim letom, rekao je on, a oči su mu zasijale sjajnim svetlom. Ali njegov glas se izgubio u vetra zavijanje, jer vetrovi uzimaju i ne prihvataju milostinju. Plavo nebo i pesme koje nisu u kavezu zatvorene, da li su to želje koje su vrijedne sile borbene? Pa se dečak okrenu, ruku pružio je. Spacimo tiranina i njegove zidove sa ove nacije. Mladić podiže zastavu revolucije, a ja se bacim u redove galama. Pobedili smo mi koji smo se za slobodu borili. Bogovi su pali, vetrovi su šibali, narodi su se snažno tresli. U dimu despot dočeka propast svoju, a mi smo gledali kako njegova velika kula neprerano potonu. Mondstad je krenuo od početka, priča je deo večnosti i od tada nikada više krunu nije mogao nositi.